zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yog Xob Xyooj. Zoo siab ntau tau ntsib nej sawv daws nyob rau hauv Hmoob Vian Media. Ua ntej Xob Xyooj thov foom tag nrho rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws noj qab nyob zoo rau lub 5 hlis xyoo 2016 no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov tshua, ntawm kuv tab tom sawv no mas yog lub zos Hmoob Hua, zos Moos Thab, nyob huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu. Peb sawv daws nrog mus saib peb zos Hmoob no nws noj nyob li cas thiab nws txom nyem npaum li cas. Yaum sawv daws nrog kuv mus saib. Peb niam txiv kwv tij neej tsa nyob li no. Nej mus nqa dej hov deb li los haus? Thaum teb chaws ua tau no es puas muaj dej los li na? Yeej tsis muaj dej haus ntev li los yog? Tshav kub heev, toj roob hauv pes kub hnyiab tas thiab los daus loj thiab no mas tsiaj txhu los tuag tag, teb hawm los kub hnyiab tag, tuag tag, mas peb tej liaj tej teb los peb ua kuj tsis tau, ua li lauj mas dej los tsis muaj ua, ua li mas zej zog kwv tij neej tsa sawv daws kuj xyoo no mas los sij txom nyem kawg tshaj tsis ua li uas ob xyoos tom ntej lawm. Mas peb los sij fim lim ua rau cov qoob loo mas los sij txom nyem rau qhov ua noj haus. Hiện tại chỗ này là chỗ đất của tôi, của ông Vàng Văn Dũng, thuộc về địa phận của Văn Bàn. Và chỗ này đang hiện tại là không có, nhưng mà bây giờ tất cả quý vị cũng theo cái này hành chương trình nhé. Đấy, có như thế này là nó chết như thế này. Thảo quả chết hàng loạt, chết sạch luôn. Cov hawm no mas thaum tsis tau tuag mas zoo tshaj plaws li tab sis mas tam sim no tuag tag tib si, tsis pom ib qho dab tsi li. Tej lub tsev no kab ntoo vau los ntaus puas tag du lug. Tam no tab tom kub loj kawg, kuv yog Vaj Zoov nyob teb chaws Nyab Laj, tab tom kub loj kawg ntawm kuv teb hawm, kub tas li. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tam sim no ntawm nej tab tom pom no yog cov hluav taws tab tom kub hav zoov, kub tag nrho cov pej xeem ntawm no cov teb hawm tas du lug lawm. Bây giờ tôi là một người uy tín ở chỗ bản Hô Than này, bây giờ khả năng cái vụ cháy này là đang cháy sẽ có xảy ra đến tầm khoảng 2-3 tháng là không chết. Và xong tôi muốn có ý kiến là xong chỗ ủy ban nhân dân huyện này, xong ủy ban nhân dân xã này, xong là cả tỉnh phối hợp với bản Hô Than này, xong Yên Nội, Yên Luông, xong tất cả các khối, khối tổ chuyên trách mà xong xem có dập được không hay là cái như thế nào và có cái biện pháp để phù hợp chúng tôi trong cái rừng này để xem là làm thế nào để kịp thời. Tej hawm no zoo tshaj plaws tab sis tam sim no nws tsis tshuav ib qho dab tsi noob li lawm. Ces peb lub hav zoov ces tsis los daus tsis tshav tsis kub ces hav tauj hav tsuag ces tseem tshuav ntau ces tej nyuag me tsiaj txhu uas nyob tsiaj qus nyob hav zoov ntawd ib yam li uas tus npua teb los yog tus kauv, tus dais, tus sai los tseem muaj tab rau nyiam ob xyoos rau nyiam no ces toj roob hauv pes ces los daus los sib loj ces tuag toj tsuag tuag tag. Thaum lub sij ntuj no ces rau lub sij ntuj kub ces kub loj heev ces toj roob hauv pes ces kub hnyiab tag ces pej xeem ua tsis tau noj thiab tej nyuag tsiaj txhu tias tsiaj qus ces tsiv lawm tag tuag tag ces peb tsis pom qab nrhiav qhov twg coj los ua noj haus li. Thiab tej mas peb Hmoob mas los sij txom nyem tshaj kawg rau lub sij ntuj no rau ib qho, thiab thaum lub sij ntuj kub mas peb los sij txom nyem kawg mas dej los kuj tsis muaj li uas yav ob xyoos ua ntej lawm. Mas dej mas nim no mas los sij nroj kawg thiab, haus los kuj tsis qab li. Tej qoob loo tuag tag, tua tsiaj tua txhu los tsis raws tes thiab. Cov dej tam sim no haus tsis qab li cov dej nram ntej lawm. Cov dej nram ntej peb haus mas qab kawg tab cov nim no mas haus mas zoo li pheej tsis tshua qab thiab muaj ntsis nrog tsawv ua rau uas pej xeem, laj mej pej xeem Hmoob sawv daws puav leej muaj mob ib yam. Nyob xws li tam sim no kuv mas haus cov dej ntawm peb tseem pom no, haus cov dej no mas ua rau kuv muaj mob muaj nkeeg tshaj xyoo. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg hmov tshua, vim li cas tiag ob xyoos no tsis zoo li ob xyoos tom ntej lawm? Toj kub hnyiab ntau ua rau tsis muaj dej haus, thiab vim li cas peb tej qoob loo yuav tuag luaj, tsiaj txhu yuav tuag luaj tsis yooj yim yus li yav tom ntej lawm? Yaum niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws nrog kuv soj qab xyuas saib qhov tseeb tiag yog vim li cas. Niam txiv pej xeem toj siab, tsheb tsev, tsheb qab vaj tsib taug los tsis muab coj mus hlawv, nyuj thiab twm tso quav los tsis kaus coj mus faus li. Nyob nram nroog los tseem zoo li no thiab. Tej tsev maiv xí nghiệp tso dej vaub tsuab tawm mus rau nram hiav txwv, tso pa taws ntau dhau heev mus rau saum ntuj. Tag nrho tej yam no mus rau hauv av, mus rau saum ntuj ntau dhau heev li lawm, thiaj li ua rau ntiaj teb kub tuaj, thiaj li los nag, dej nyab vaj tsev liaj teb tag. Thaum tshav kub tuaj mas tshav kub dhau heev li, ua rau qoob loo tsiaj txhu tuag tag. Pem hav zoov los toj roob hauv pes kub hnyiab tag huv tib si lawm. Nyob rau rov nram qab teb, cov niam txiv laj mej pej xeem nyob taug ntug hiav txwv uas mus ua noj ua haus rau tim hiav txwv, tam sim no ntses los tuag tag du lug tib si lawm, tsis pom qab yuav mus ua noj ua haus rau qhov twg li. Tej ntses no tuag muaj tsheej tawv ntau tshaj plaws li. Nyob rau pem hav zoov los tshav kub heev li, thiab los daus loj, ua rau xyoob ntoo kwj deg kwj ha kub hnyiab tag du lug. Tej tsiaj qus, dais, npua teb, kauv, nas noog yam ub yam no los tsis pom qab nyob, lawv tsiv tag ib nrab los tuag tag du lug li lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov tshua, vam thiab cia siab tias txij hnub lawm tod, peb cov laus cov hluas tsis hais tus hlob tus yau, peb kwv tij Hmoob nyob toj siab, peb yuav to taub txog hais tias kev tiv thaiv txhov chim, los yog hais lus Nyab Laj hais tias biến đổi khí hậu. Qhov no yog ib qhov nws tsis zoo rau hauv peb lub neej. lub ntiaj teb no nws kub tuaj ua rau cua hlob, nag los thiab daus los ua rau peb qoob loo txiaj xu tuag tag. Tsis tag li ntawd, tej hav tauj hav tsuag kub hnyiab tag no mas ua rau peb tsis muaj dej haus thiab peb ua tsis tau liaj ua tsis tau teb, thiab ua rau peb cov dej no nws haus tsis qab lawm. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav sib koom tes pov vem peb lub ntiaj teb no kom heev nws ntsuab nws zoo vam meej mus lawm yav tom ntej. Ib tsoom niam txiv phooj ywg hmov tshua, raws li peb paub, đại biểu hội đồng nhân dân yog ib tug đại biểu uas nws yuav hloov ntsej muag rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa, pab peb hais peb tej lus mus rau chính phủ thiab quốc hội kom lawv pab tau peb raws li peb siab xav. Ib tsoom phooj ywg hmov tshua, ntau lub nhiệm kỳ los peb cov đại biểu hội đồng twb ua tau zoo tshaj plaws lawm, tab sis mas tseem tshuav me ntsis tej qhov uas peb cov niam txiv kwv tij phooj ywg nyob toj siab tseem tsis to taub hais tias vim li cas ob peb xyoo no peb ua tsis tau noj tsis tau haus, dej nag ntau thiab tshav kub los daus ua rau peb tej qoob tej loo tuag tag los yog peb yug tsis tau txiaj tau txhu. Vim li ntawd, tom ntej no hnub 22 lub 5 hlis 2026 tom ntej no, peb cov laus cov hluas txij cov 18 xyoo rov nce uas tsis ua txhum li kev cai lij choj, tsis raug tub ceev xwm ntes coj mus kaw, peb yuav tau mus tso peb daim phiếu bầu cử đại biểu quốc hội thiab đại biểu hội đồng nhân dân xuas cấp, mus xaiv tus uas yus nyiam thiab ntseeg tau hais tias yuav pab tau peb niam txiv pej xeem lub tswv yim ua noj ua haus rau yav mus tom ntej. Rau peb nplej pob kws tuag tag, ho tej dej haus los tsis qab li yav thaum ntej lawm, ua rau peb Hmoob laj mej pej xeem nim no muaj mob kawg. Yog hais tias txog hnub 22 hli 5 no, đại hội đồng bầu cử đại hội đồng nhân dân các cấp yog leej twg tau chống cử no thov kom tus ntawd nws siv zog pab peb laj mej pej xeem Hmoob sawv daws kom nce. Tau chống cử lawm, xav kom tus đồng chí ntawd kam hais tias pab maj hais tias rau pej xeem thiab rau hais tias qhov noj qhov haus mus rau sab môi trường tej sim rau cov kwv tij zej zog rau kom yim hnub nws yim zoo mas yim hnub yim muaj mus. Ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Peb lub sij hawm los txog txij no xwb. Ua tsaug sawv daws thiab foom sawv daws noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua lawm yav tom ntej nyob rau hauv Hmoob Viet Media.